Zoo sawv ntxov nawb cov me phooj ywg, hnub no no heev. Nim no hnub no yog hnub Sunday no kawg hnub no na. Hnub no kuv yuav los ua qhov qheej me me qhia hais tias tshwj xeeb yog rau cov neeb tshiab los yog koj yuav qhov sawv tshiab zoo li kuv no mas nej ceev faj nawb. Koj sawv tshiab no koj yuav qhua tsis tau muaj zog ces muaj cov niag ntxoog neeb ub no ntau los yuav los ntxias rau koj li ub li no, los yuav dag tias los yog koj thiaj qhua neeb tej, los yuav hais tej yam tsis tseeb rau koj. Mas nim no koj yuav tau ceev faj, yog lawv hais tias los yog koj yuav qhua neeb no mas koj yuav tau nim no nug lawv tias nim no lawv lub lawv npe li cas, yog lawv tsis kam qhia npe rau nej ces yog cov niag ntxoog neeb lawv dag nej xwb thiab os. Mas yuav tau ceev faj txhua yam. Ces yog hais tias qhov no kuv twb ntsib dua los lawm thiab qhia nej, yog lawv tsis kam qhia lawv lub lawv npe nej ces lawv yog cov niag dag xwb os. Tsis tas li ntawd, yog lawv nim no hais tias ub lawv yuav nrog koj los tsev li ub li no, cov no los tej zaum dag xwb thiab, yog cov niag qhua cuav xwb thiab na. Mas yog hais tias thaum koj muaj cov teeb meem zoo li no lawm no ces koj yuav tau ib, kom koj tus xib hwb rov qab ua ib thaj mus tshau koj cov neeb dua, rau qhov tias xyoo tshiab no ces lawv tso qhua ces lawv tom koj cov los ces tej zaum muaj tej yam niag tsis dawb tsis huv nrog lawv los. Tsis tas li ntawd, koj ho yuav tau ua ib thaj koj tus kheej mus cleanse koj lub ntawm no thaj nyiaj thaj kub ntawd, mus ua ib yam li uas thaum koj mus cheb tsev, cheb koj lub tsev es mus yawm tej vij ntawd na. Tab sis yog yawm koj lub thaj neeb na, mus cheb koj lub thaj neeb, mus nim no tso koj cov qhua tawv nkauj noj taug tub yawm hlau lawv, tshem cov niag dab txeej dab qus ntawd tawm kom tas mus ntiab, tawm kom tas mus muab nphau mus rau ntuj tom qab teb tom qhov, ua ib yam li thaum koj uas yawm vij koj lub tsev na. Ua li ntawd mas thiaj li nim no thiab qhov tshwj xeeb ces kom yus tus xib hwb rov qab muab yus cov ntawd tshau, rau qhov hais tias yus ua tshiab yus tsis tau muaj zog ces pheej muaj ub muaj no xav xav los thab yus, yus qhib tau yus lub portal yus lub thawj ais ntawd na, ces lawv xav xav los nrog koj txuas lus, lawv xav los thab koj mas lawv ua koj pob ntseg mas nrov tas hnub tas hmo mas koj tsis tau zoo nyob kiag li, noj tsis tau zoo noj, pw tsis tau zoo pw, ua tsis los tsis tau zoo ua kiag mas lawv muab koj lem lub li no. Tej zaum mas lawv tseem ua cov niag sub los ntsej los muag los muab koj tsuj los ib hnub ib hnub ib hnub tas hauj lwm mas koj ua tsis tau hauj lwm kiag thiab no na. Mas qhov no mas yog thiaj me me rau nej cov uas